我已多少毛骨惊？<music> ই ৰ বন ফল আমাব ৰমাব ৰমাব السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف المرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر ان الانسان لفي خسر الا Ilaladina amanu wa amilus sholihati wa tawassu bil haqqi wa bis wa adib, sotaqal wa ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Pertama, mari kita panjatkan rasa puji syukur kita pada Allah subhanahu wa ta'ala. Salawat dan salam, mari kita haturkan pada junjungan kita. Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita diberikan kekuatan lisan kita berkuming untuk bersolawat Inna allaha wal malaikatahu yusalluna ala nabi Ya ayuhalladzina amanu Sallu alaihi wasallim mutaslimah Mu'ashirul muslimin muslimat Jamaah pencerahan bimbingan amalan PBA yang usir tazimi usir muliakan Mari seperti biasa peneman sahur kita Kita niat sahur bareng-bareng Agar puasa kita punya niat ada niat dan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala bertepatan hari ke-25 ini. Insyaallah 5 hari lagi kita merayakan suatu hal kemenangan. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu sauma ghadin an adai fardhi sahri Ramadhani hadisanati fardallillahi taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Mudah-mudahan Kita diberikan kekuatan dan semangat, tetap semangat terus. Rezeki berlimpah, semua berkah Ramadan. Masyiral muslimin muslimat rahimah Tuhan dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Sekumpulan segala sesuatu, kumpulan-kumpulan dosa, kumpulan-kumpulan suatu hal perbuatan maksiat semuanya tanpa sadar sudah melekat pada diri kita. Dan berkerumun mengerumuni tubuh kita. Seakan-akan hanya tinggal mata kita aja yang sisa semuanya dikerumuni dosa. Hati berbuat maksiat yang tidak pernah ada hentinya. Mata, lisan, mata, pendengaran dibuat untuk berzina. Zina laman, kolbi, zina laman, ain, Kemudian lisan kita, kita gunakan senantiasa selalu berusaha untuk menggibah orang. Memfitnah orang. Mengeluarkan sotakoh tapi gubel dulu. Membuat tidak enak pada penerima sotakoh. Sehingga pahala sotakoh kita sia-sia di hadapan Allah SWT. Semua ini ujung-ujungnya nanti adalah neraka. Jadi api neraka nanti berkecolak menyerang orang-orang seperti ini. Mencari orang-orang seperti ini. Kecolannya ibarat kilatan petir. Lebih keras lagi daripada ketir. Coba kalau kita bayangin. Andai kata ada kilatan petir bagaimana. Bagaimana ngerinya kita. Bagaimana status kita pada waktu itu yang banyak dosa. Seperti kita dikelumat dengan. Seperti semut terkelumat Dengan lalapan api yang ada bensinnya. Kecepatannya bahkan melebihi kecepatan mata kita memandang. Saking cepatnya sampai nggak bisa kelihatan ini. Bulan Ramadan adalah bulan merupakan suatu hal di mana kita membakar dosa-dosa kita sering sekali ini diutarakan. Sering sekali ini diungkapkan mereka mereka para ustaz dan ustazah mereka mereka para dai mereka mereka para pedakwah di depan mimbar namun kenyataannya manusia berusaha semaksimal mungkin masih tetap dihadang dengan dosa masih tetap dihadang dengan kemaksiatan bahkan bulan Ramadan yang merupakan bulan suci masih juga digunakan untuk berbuat maksiat tidak ngerti bagaimana panasnya api neraka Bagaimana nanti kita dicari api neraka? Api neraka merindukan orang-orang yang banyak pendosa-pendosa seperti ini. Ada empat golongan yang ini haram tersentuh oleh api neraka. Ketika kita melakukan dosa-dosa, maka kita akan berhubungan dengan api neraka. Ini ada empat golongan yang ini haram disentuh oleh api neraka. Ingat ini. Kalau kita ingin nanti dilepaskan, tidak tersentuh eh, api neraka maka ini empat golongan ini yang pertama haid yang pertama haid siapa haid ini orang yang memiliki ketenangan dan keteduhan lahir batinnya tidak labil dan gampang marah kemudian penuh pertimbangan tidak mudah memaki, melaknat serta teduh dalam jiwanya. Jadi mereka-mereka ini yang tergotong dalam golongan wal khadiminal khaydah. tidak murah, tidak mudah, mudah untuk emosi. Coba kalau kita di bulan Ramadan ini dengan keteduhan lahir batin, kita kadang-kadang teduh tidak lahir batin kita, banyak kerundelan dalam hati kita. Apalagi mendekati Idul Fitri. Semua orang tua pada kacau pikirannya. Semua mereka-mereka mereka yang memikirkan tentang dekatnya lebaran ini pada kacau. Lebih-lebih yang Allah berikan ujian belum bisa memiliki, belum bisa membelikan, belum bisa suatu hal menjalankan tradisi sebagaimana. Sebagaimana yang lain muslimin muslimat rahimallah jangan memaksakan di kalau memang kita tidak mampu tidak bisa jangan dipaksakan apa yang Allah berikan kita terima dengan syukur dan nikmat Allah Subhanahu wa taala apapun bentuknya juga bagi mereka mereka itu hamba Allah bagi antum semua hamba Allah yang banyak rezekinya sebarkan sebarkan zakat mal kalian agar apa agar mereka mereka para fakir miskin Para amerika mereka yang membutuhkan bisa untuk digunakan sebaiknya untuk membelikan segala sesuatu keperluan lebaran. Sehingga di hari lebaran nanti sama-sama bahagia, sama-sama bangga. Mari berbanyak sodakoh. Lima hari lagi, Ramadan sudah meninggalkan kita. Lima hari lagi sudah tidak ada pembakaran dosa-dosa yang berlipat yang Allah berikan berkah rahmat seperti ini malam 25 sudah kita lewati tadi malam besok ntar lagi besok lusa sudah malam 27 kesempatan semakin tipis untuk menepus-nepus dosa kita untuk membakar dosa-dosa kita gunakan ini semua untuk perbanyak sotakoh, sotakoh dan sotakoh mari kita perbanyak sotakoh ini ketenangan dengan sotakoh kita akan mendapatkan keteduhan dari batin dengan sotakoh, kita tidak kita akan dijaga dengan emosional yang mendadak. Nih mendekati takjil ini, sore ini, banyak sepeda motor kebut-kebutan. Semua berlomba-lomba ingin cari mempercepat diri dalam kondisi apapun, dengan konteks apapun. Berlomba-lomba mereka. Sampai tidak memikirkan keselamatannya diri sendiri. Ini tidak terpikirkan. Sehingga terjadi apa? Terjadi high accident high accident everywhere. Terjadi suatu kecelakaan tinggi, tidak memikirkan diri sendiri, jiwa tidak dipikirkan. Yang diutamakan keburu-buru, sedangkan buru-buru adalah pekerjaan iblis. Ini dijaga. Jadi orang hain seperti ini nanti haram dibakar atau haram dengan api neraka. Penuh pertimbangan, tidak mudah memaki. Kesempatan kita bersodakoh, jangan sampai ini. Penting sekali kita ingat. Ketika kita ingin bersodakoh, apapun bentuknya, hindari memaki orang si penerima. Atau memberikan sakit hati pada si penerima. Hindari. Nah, meskipun mulut kita biasanya menyakitkan orang. Tapi hindari untuk ulan Ramadan ini. Agar apa? Agar pahala kita di dalam kita bersotakoh diterima oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Kita masuk ke dalam golongan hajin ini. Kemudian melaknat serta teduh jiwanya. Jadi mudah sekali melaknat orang. Mudah sekali selain mencaci, melaknat. Dikit-dikit ah mengutuk orang dikit-dikit sal dikit, dikit saldikit. wah ini bulan Ramadan sudah mulai akhir ini puasa sudah mulai akhir nih orang kita takjil disentuh dikit emosi ngelanak orang kemudian mengutuk orang hindari hal seperti ini lidah tak bertulan namun apa yang terjadi hindari kipikan-kipikan daripada lisan yang tidak punya tanggung jawab ini hindari tahan semaksimal mungkin golongan pertama haid haram Dibakar oleh api, neraka. haram dengan api neraka, api neraka tidak mau menyentuhnya. Kita masuk, karena kita senantiasa mengembangkan emosi kita sebagai hamba Allah yang senantiasa memaki, mencaci maki. Masuklah kita golongan pertama, masuk golongan pertama. Oke, okay. kita berusaha untuk golongan kedua, yaitu apa? Lain, golongan lain adalah orang yang lembut dan santun tata caranya, etikanya, taklim mota alimnya, atitudnya ada terhadap yang tua, terhadap sesama, terhadap orang-orang lain di sekitar kita, ada sopan santunnya. Nah ternyata agama Islam itu mengajarkan sopan santun yang tinggi, taklim mota alim yang tinggi. Baik dalam tertutur dan bersikap. Dalam kita memberikan nasihat dan dalam kita berusaha untuk menahan hal-hal yang sesat hal-hal yang berbuat maksiat, menahan mereka memperbuat berbuat maksiat, tahan ini sebagai pintu menuju pintu tobat. Ya ayyuhalladzina amadu. tubu ilallah taubat dan nasuha. Ma'an muslimin muslimat rahimah dan dimuliakan Allah. Kemudian menghormati orang lain. Golongan lain ini menghormati orang lain. Penting sekali. tak hormati Ketika kita menghargai orang lain, orang lain akan menghargai kita. Harga diri kita bagaimana sikap kita menghargai orang lain, maka ini harga diri kita. Ketika kita sekan sama orang-orang pun akan sekan sama kita, tetapi ketika kita kasar mereka akan kasar sama kita. Ketika kita tidak punya attitude, tidak punya sopan santun, mereka pun juga seenak gue pada kita. Kemudian selalu menginginkan suatu kebaikan untuk sama manusia Dan Allah Mencintai dengan kebaikan Orang yang suka menanamkan suatu kebaikan Allah cinta Allah mencintai seorang yang menanamkan suatu kebaikan Terhadap sesama Ini golongan lain Pertama golongan haid Yang kedua golongan lain Tidak masuk di golongan lain Masuk coba kita cek golongan yang tiga Yaitu korib Orang yang akrab ramah diajak bicara ramah gak kita diajak bicara kadang-kadang menyakitkan ya lawan kita bicara sering terjadi debat adu argumentasi ujung-ujungnya tidak bisa wal tidak bisa menahan emosi ini penting buat kita kendalikan emosi kita, amarah kita menjadi hamba Allah. Inna Allah ma'asyobirin. Kemudian karib ini juga mengajarkan kita untuk senantiasa murah dan dalam hal apa? Dalam hal senyum kita memberikan salam. Assalamualaikum kita senyum sebagaimana Rasulullah kalau senyum jangan kelihatan giginya. Sekarang enggak kalau senyum asal senyum ketawa aja terbahak itu ketawanya iblis. Mari Itak murah senyum karena senyum adalah bagian daripada sedekah. So, Antum senyum pada orang ini sudah merupakan suatu hal sedekah. So, Asal senyumnya jangan berlebihan. Kalau senyumnya berlebihan, udah ketawa ini nanti dikira kita ODG dikira kita senyum sendiri nggak ada orang senyum senyum ini sota kok nggak ada orang senyum sendiri senyum sendiri masya Allah Arif tidak masuk dalam golongan ini karena terlalu kita tidak pernah murah senyum, tidak pernah segalanya. Coba kita lihat golongan yang keempat, golongan syahid. Yaitu orang yang tidak mempersulit orang lain selalu membantu terhadap sesama orang lain. Tidak pernah mempersulit apapun. Ini penting sekali buat antum yang punya jabatan. Jangan apapun bentuknya, Antum yang punya jabatan jangan seenak gue kepada mereka-mereka di bawah antum, kepada mereka-mereka yang tidak mengerti tentang apa yang dinamakan ilmunya. Misalkan antum orang yang berpunya atau punya pengalaman yang baik tentang hukum, jangan sekali-kali mengipuli mereka-mereka orang yang tidak kenal hukum. Ketahuilah bahwa apa yang kita lakukan Allah Maha tahu, Allah Maha segalanya atas segalanya. Muslimin Muslimat dimuliakan Allah. Ternyata Allah memberikan rahmat hidayah. Ada empat golongan yang digolongkan haram api neraka menyentuhnya. Karena haram api neraka menyentuhnya, yaitu golongan haidin, lain, karib, dan syat Karena haram api neraka menyentuhnya, maka ini hadis ini lagi yang muncul. Al jannah tu mustaqotila arba'ati nasari. Surga akhirnya merindukan mereka mereka ini. Siapa mereka ini? Talil Quran wa khafidil lisan wal mu'imin ci'an wal fi syawub Ramadhan Masuk puasa kita di bulan Ramadan. Ma'asyirat muslimin muslimat rahimatullah. Mudah-mudahan satu ayat, satu ungkapan ini bisa memberikan kita menjadi hamba Allah yang tidak terjebak dengan ayat-ayat Bismillahirrahmanirrahim wal asri innal insana lafi khusin illa kita menjadi golongan hamba Allah yang masuk dalam golongan ilal amanu wa amil solihati wa haki wa shobar lebih lebih di bulan Ramadan. Malik bulan Ramadan yang sebentar lagi mau habis. Mari kita nikmati. Mari kita gunakan sebaik mungkin untuk itikaf di dalam masjid. Untuk menjalankan suatu hal yang berbau ibadah munajat kepada Allah. Mohon kepada Allah. Agar kita diberikan rezeki yang datangnya tidak disangka-sangka. Wa maya takillaha ya jalau mahraja. Wa yarsuhu min haitul atasik. Wa maya tawakal ala fahuwa Bahwa Inna allaha bali al-amri. Qadda ja'alau likuli sya'in qadra. Dengan takdir-takdir Allah. Kita mendapatkan takdir yang bagus. khair, takdir. Khusnul Hatimah merupakan suatu hal yang kita dambakan. Mudah-mudahan bermanfaat. Usikum wa nafsi Allah. Wa bila taufiq warahmatullahi wabarakatuh.